Mɛ cɔal i̱ Wulunyɛ. Wuluny kɛn gar mani ma bo̱r. Ɛ tämɛ diɛw ɛ ci liɛl yɛn wee nyop pɛn walɛ. Mɛ ŋa̱c yɛ mɛ tämɛ mɛ nɛn kɛ mɔ tämɛ kä TV. Ci liɛl yɛn wee nyop. Mɛ ya thuny gat i̱ nyiman yɛn nɛn tämɛ ci liɛl yɛn wee nyop. Ay wee rɛ ko̱r. Ko̱r in gɔaa gaat maar bakɔ nyuɔ̱th yɛ. Min cakɛ bi tek kä yɛ. Muamɛ raan ya muc Grik kɛ jɛ la muamɛ määth. Cuɔt a lat ni ɣöö bia ay ɣöö puɔt ay ɣöö yɛr a puɔt. Ko̱r in jäl kɔmɛ ko̱r Kuɔth. Mɛ yɛ kɔn 3,500 mɛ a kuany piny kä Köpɛ. Cuɔt in ɣän ɣän ɛ bä kɛn. Kɛ nɛy raan diɔ̱k cɛ wan ɛ go̱r mɛyni. Ɛ? Ko̱r mɛ bia ŋa̱c ko̱r Kuɔth kä wa̱a̱t bä yak yɛ nään kuɔl wi̱c yɛ naŋ wan wi̱c nɛy da̱ŋ rɛw. Kä ca nään kɔn nɛy da̱ŋ wäl kɛl. Ko̱r mɛ ko̱r Kuɔth mɛ nyieny kɛ kɔmɛ ɣöö ci thok ma jat. Derɛ kɔa duerä. Cäŋ a ɣän Marial mɛ raan yuɔrä mɛ ram ɛn duɔ̱c raan mac kɛ yɛn naw dee dɔ̱ kɔl ɣän ɛ ciɛ rɔ puɔ̱nydä kɛ mɛ ka̱n ti̱th. Kä ɣöö ko̱r Kuɔth Kuoth cɛ nyuur puɔ̱nyda kä yɛ bo̱o̱th kɔ kä tɛ jɔwda kä tɛ cueecda kä tɛ camda. Ci Kuoth ɛ duur ram mi lar jɛ bä Jinubdä. Kuoth ɛ duur ram mi lar jɛ bä Jinub rol ciɛ kɛ mɛ yɛ tet kä da̱ŋ rɛw mat nɛ. Jinub ɛ duur nɛn in ya tet kiɛn mat ciɛ duur ram kɛl mi yek ɛ duun thöl pä jɛn bä cam kɛ thok kɛl. Kɛnɛ ciekdɛ ni Ayɛn. Ɛ Ayɛn la luee gua̱n gan kuth. Kamɛ rɛy ni da̱ŋ rɛw tëk ɛmɛ. Kɛ nyadu ni Adut. Adut la luee guur kɛ wi̱c tëk ɛ. Guur i̱ duɔth ni ɛn kum nan wi̱i̱dɛ thil mi ŋäc yɛ. Ɛ la läri ɛ thuɔ̱ läri ɛ ɣöö Jinub gua̱a̱th ɛ ben i̱ kuany piny ɛ Jinub. Läri ɛ jɛ. Kä nyinkun mi wakä guur wun wänä kɛ ko̱r. Nyinkun rɔ yiëë ben rɛ nhiamdun. Cië ben rɛ nhiamdun ku kɔcda ɣöö kɔmɛ kamɛ thäl kɛ Riek Machar. Ɛ tɛt tëëkä. Bi Riek Machar yɛ guɔl ɛ ga̱ŋ kɔakun bɛ guɔl wee ti̱ri kɛ nyin gan thäl pä. Kɛ Riek Machar nan ɛ githith. Ɛ jɛn githith in dɛr jawulɛ. Mi ci mɔ gua̱n mi̱eth in käp ŋɔak kap kap bädɛ. Ɛ ram mi ci Kuoth ɛ kuany mi la raan Kuɔth ni nhial mi ci Kuoth ɛ kuany riɛk bu mäni pa̱a̱t. Cɛ nyuur ɛ yiëë Kuɔth puɔ̱nydɛ. Cɛ duun ran guic. Ɛ? Cɛ duun ran guic. Ɛ ɣän ɛ jɛn ɛ dee la̱r jɛ kɛ run waŋ ɛmɛ kɛ thaak ɛmɛ. Ɛ mɛ ruac kä mɛn täämɛ ɛ thaak 11. Ilɛ 5 dagik. Ɣän cɛ thuɔ̱ɔ̱nɔ bia ruac mɛ jiɛn täämɛ kä lanydan kä jɛ lath ni pilil in bo̱r. Kɛ mal thia̱kɛ cɛ luɛm luɛm bɛɛkɛ. Thony ka diɔ̱k go̱o̱r nɛy wä bakɔ yɛn naw. Ɛ jɛn ya nɛn i̱ ben bo̱r thol a yet ɛmɛ. Ɛ jɛn ruac in dee la̱r yɛn nɔ ɛn James Marial Gatluak Nyuɔ̱t. Brigadier General kä police IO. Ɛ jɛn ruac in dee la̱r yɛn nɔ.